Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 57 pan 66, 80 ciang. Tu-in Elizabeth nausuah hun tungta a, tapa khat a nei hi. Topa in ama tungah hehpihna lianpi a bawl lam a vengte le a tanaute in a zak uh ciangin a lungdampih uh hi. A suahzawh a ni giat ni ciangin naungek vun ap dingin amaute hong pai uh a, a min a pa Zekhariah tapsak dingin a kisa uh hi. Ahi hangin a nu in, "Hi lo hi, a min John ci-in phuah ding ahi hi," ci-in a genkhia hi. Amaute in, "Hih min in na tanaute lakah khat beek om ngei lo hi," a ci uh hi. A pa kiangah, "Bang phuak nuam na hi hiam?" ci-in amaute in khut tawh limlakin a dong uh hi. Zekhariah in suanglai khat ngenin, "Ama min John ahi hi," ci-in a gelh hi. Amaute khempeuh in lamdang a sa uh hi. Tua khit phetin Zekhariah kam kihong a, a leigui kolhin paukhia a, Pasian a phat hi. A vengte khempeuh lau uh a, tua thu khempeuh Judea mualtung gam khempeuh ah a kizel hi. A za khempeuhte in a lungsim sung uhah ciamteh uh a, "Hih naungek in bangci bang mi hi ding ahi hiam?" a ci uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa khut in amah ompih hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.